Hola fanáticos de Master of the Universe, soy Pablo y como bien dice el título de esta revisión, se trata de el Stridor válido para Classics, ¿de acuerdo? Esta es una figura de Stridor Origins y que, como ya habéis visto, si habéis visto mi canal, podréis ver que he intentado ir viendo las figuras como vienen o las monturas, las naves y ver si son de acorde a Classics para poder completar las monturas, bien dicho, o las naves que realmente se han puesto por las nubes en Classics y así hacer una colección que te permita, por ejemplo, poner este caballo en montando un He-Man de Classics. ¿De acuerdo? Antes de mostrártelo, quitaré esto de aquí, te enseñaré la caja que ya la tendréis bastante vista, que es una caja muy bonita de Stridor Origins. Sale aquí He-Man con montando, por supuesto, a Stridor. Sale ahí abajo está el Fisto, ¿vale? Que muchas veces es quien lo monta. Y un Roton acá atrás con Skeletor. Los artes que han sacado son realmente preciosos, muy, muy bonitos. Incluso tiene la peana, haciendo una similitud de la peana que trae en tono verde. Los artes, como te decía, son muy bonitos. Una de las cosas que más me llamó la atención es este dragón, que es el dragón que capturó Skeletor para poner en su espalda, que sería el Dragon Blaster. Y si sigo por aquí, más arte de Stridor en el castillo Grayskull. Te muestra todas las cosas que puedes hacer con él, algunas otras figuras. No entiendo por qué ponen a Stridor aquí. Realmente, si ya lo estás viendo en la caja, podrían haber aprovechado este espacio para poner otra figura. Y tenemos más arte por acá. Y por abajo, las leyendas de seguridad, cómo va la peana y todo eso. No mucho más que decir de la caja porque no es material de esta revisión. Poder mostrarte todos los detalles que trae la figura. Entonces, como te decía, trae una peana donde se puede montar el caballo aquí encima y queda un poco ahí levantando las patas, que me parece bastante infantil. No me gusta mucho, lo pondré por ahí atrás a mi Stridor solo, tal vez con Manatars encima para no perder mi figura de Classics He-Man encima de él. La peana, ¿de acuerdo? Trae el otro casco, ¿vale? Que es el clásico que venía en la versión vintage. A mí me gusta más el nuevo que trae aquí. Y trae 3 rayos para poner en sus pistolas que son bastante infantiles, a mí no me gustaron nada, ¿vale? Pero bueno, se agradece que traigan más y más y más accesorios, mientras más, mejor. Puede darle algún otro uso, por ahí alguna otra arma que se vea un poco mejor que en el caballo, porque se ve muy apretado todo a la hora de ponerlos en el Stridor, pero podrás verlos en otras revisiones de otros colegas, porque el material de esta revisión es poder ver cómo entra un Classics dentro de una figura Origins. Voy a quitar los accesorios de aquí, esto fuera, esto fuera, esto fuera, y vamos a ir ya en materia de lo que sería el caballo de Stridor con un He-Man. Decir que es una alternativa muy buena a la hora de no querer desembolsar tanta pasta, por lo que vale un caballo Stridor Classics de la línea Classic, que es descomunal de grande. Necesita una silla casi para... Me parece que el caballo realmente deja de ser un caballo en Classics y termina siendo una nave, prácticamente una nave, y no una montura. Aquí, de lo único que tal vez peca un pelín, pero es que, por supuesto, yo estoy haciendo encajar una figura Classics dentro de un Origins, es que tal vez podría haber sido un pelín más alta las patas. Pero con eso ya me parece que está bastante bien, bastante válido, porque He-Man entra perfectamente aquí sentado, la proporción es bastante interesante, bastante buena. Si yo cojo a mi Man at Arms, ¿vale? Que es, por supuesto, un custom, y lo pongo aquí al lado, pues mira la proporción que tiene el caballo con respecto al humano. Es que es muy buena, ¿sabes? Es un tamaño bastante como de un caballo de verdad. Cosa que no pasaba en Classic, que era un caballo tremendamente grande. No le quito mérito ni mucho menos, no voy en contra de él. Pero como son figuras que se han puesto tan caras, y quieres una alternativa para poder completar tu colección y no eres tan purista y puedes mezclar para hacer una escenografía como la que yo he hecho. Si tú ves ahí atrás está el castillo de Origins, que está, por supuesto, customizado, que puedes ver en mi canal. Encaja muy bien en todo esto, ¿sabes? Este juego está bastante interesante, bastante bonito. Mira el He-Man cómo está, muy sentado, ¿vale? Puede coger las riendas, por supuesto, sin ningún problema. Aquí me quedó un poco estirada, vamos a sacarla porque el caballo parece que se está comiendo una parte de... Ahora sí, una parte del
de la rienda. Ahora sí, ¿vale? Pero mira qué bien luce, sin ningún problema, queda muy bien. Y como te decía, seguramente yo pondría mi Man at Arms encima, porque tengo a mi Fisto encajado peleando por ahí en mi escenografía, y a He-Man no lo quiero perder encima del caballo, lo pondré peleando contra Skeletor. Pero mira, en una figura de serie, ¿cómo queda? Perfecto, súper bien. Sentado, lo empujas un poco, solamente doblar las patas, ¿sabes? Un poco de la figura y encaja perfectamente. Como te decía, bueno, las bondades del caballo, lo guay es que gira la cabeza en muchas posiciones, entonces puedes jugar mucho con eso. Le voy a quitar, si quieres, le quito este casco, ¡pum!, fuera, y puedes ver que el caballo está muy bonito, luce muy bien, y creo que la proporción, como te estoy diciendo hace un montón de rato y dándote la brasa con eso, creo que queda bastante acertada. Entonces vamos a ponerle el otro casco que no me parece tan chuli, pero que es más vintage, ¿vale? Se le ve más la cara al caballo, pero todos los otros accesorios de ponerlo montado ahí como arriba de la peana que traen no me gusta mucho porque se ve muy infantil. Esto gira, ¿vale? Puede girar, y esto arriba y abajo, los blaster que trae el caballo, y son muy bonitos. Mira, yo creo que es una muy buena opción si no has conseguido a tu Stridor Classics y no quieres dejarte un pastizal para comprarlo de segunda mano o nuevo, pero a alguien que lo esté revendiendo en la reventa, porque son cosas que se han ido por las nubes, ¿vale? Ponemos ahí su escudo, ponemos al lado de Man at Arms, y nada, no mucho más que decir. Ya puedes ver que el look es muy bueno y que un Stridor Origins es válido para Classics porque entra muy bien. Nada, nos vemos hasta la próxima. Espero te haya gustado, espero te haya servido.